Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Baphulaphula ke lapha siyakwaphetha umba ke kaKhama Billiat. UKhama Billiat ke ithi ke into ngoKhama Billiat umfana omdala, njengoba niyazi into yokubana ke umfana omdala ke ebethe wanikezwa phaa i-ofa liqela ke lapha eZimbabwe iDynamos. Wonke ke umntu mazi umfana omdala imibombo ke eyibhekisa phaa kokwabo eZimbabwe phaa kwiDynamos umfana omdala, ngoba ke naye uye wayithanda la ofa beyinikezwa phaa liqela lapha eZimbabwe liyiDynamos. Kodwa ngoku iindaba ezifika zokubana kuthiwa ke amaqela afuna phaa uKhama Billiat kwilizwe laseZimbabwe agqithile apha ke kwisine okanye egqithile lapha ke ku-4. Ithi ke le nto ke baphulaphula ke njengoba uKhama Billiat umfana omdala ke esuka lapha eMzantsi Afrika ebheka phaa kwelaa qela ke lapha eZimbabwe, umfana omdala kuthiwa ke uhambe phaa ngoLwesibini xa besitsho phaa izolo. Umfana omdala xa ebebheka phaa kwilizwekazi laseZimbabwe kuthiwa ke into ebuhlungu into yokubana ke okanye into ethe yaqapheleka, wamkelwe sisikhulu ke senye itim ke ecaba nayo ke yamfuna phaa uBilliat. Akamkelwanga ke sisikhulu seDynamos, wamkelwe sisikhulu ke senye itim ke kucaba naso yitim emfuna kakhulu phaa uBilliat, ebizwa ukubana ke yiYada Stars. Yada Stars baphulaphula kuthiwa ke yi-owner yakhona lethi amamkela phaa uBilliat ebizwa ukubana nguProphet Walter Magaya. Kuthiwa ke nguProphet Walter Magaya kuthiwa amkela phaa uBilliat phaa e-airport xa besuka lapha ke eMzantsi Afrika ke izolo ebheka phaa kwilizwe laseZimbabwe. Bathi ke abantu abanintsi kanye nondaba loo nto ithande ukuba bhida, ngoba uKhama Billiat umfana omdala bekumele uba ubheka phaa kwitimu okanye wamkelwe sisikhulu ke seDynamos, kodwa wamkelwa phaa yi-owner ke yeqela ke leYada Stars baphulaphula. Into ethetha ukuthi ke le Yada Stars ke kuthiwa ke yenye yeeteams ke bezimfuna phaa uBilliat kwezi teams ziyi-4. Into ethetha ukuthi ke okanye ngamanye amagama ingenzeka into yokubana uBilliat ke uzawudlalela ke loo team, kodwa kuthiwa ke ngokwentetho yakhe uBilliat uthi ke ebefuna ke itimu azoyidlalela eZimbabwe ibe ngumkhombandlela wakho okubheka eEurope, ngoba uthi ke ufuna itikiti lokubheka eEurope ogqibezela khona odlala khona. Mhlawumbi ke uBilliat uthi ke loo team iYada Stars yenza uba yiyona ke izamthatha ke ilifezeke iphupha lakhe ke lokubheka phaa kumazwe ke aseEurope. Injalo ke into ke kaKhama Billiat. Okokugqibela nje safuna ukuthi ke thina kuKhama Billiat umfana omdala ke uzibulele ngokwakhe kunye ne-agent yakhe ngongabi namqolo, ngoba uKhama Billiat into bebuyenzile umfana omdala xa ebona into yokubana ke zikhona izinto ezingahambi kakuhle naye bezibona into yokubana akho nto ayenzileyo phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Into ayenzileyo kukulimala njalo umfana omdala. Kumele uba kuyamkele ke i-offer ebeyinikwa phaa yiKaizer Chiefs aze ke baplane kutsha ke ne-agent yakhe. Kodwa ke umfana omdala ke uzibona ke seletyupatyupeka ke kule ndawo atyupatyupeka kuyo ke baphulaphula. Nani ke ningake ningene nitsho ke nento yokubana ke niva njani, ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.